zio lupo c'era una bambina golosa un giorno di carnevale la maestra dice alle bambine se siete buone a finire la maglia vi do le frittelle ma quella bambina non sapeva fare a maglia e chiese ad andare al camerino si chiuse là dentro e ci si addormentò quando torno a scuola le altre bambine saranno mangiate tutte le frittelle e lei andò a piangere da sua madre e a raccontarle tutta la storia da buona poverina ti farò io le frittelle disse la mamma ma la mamma era tanto povera che non aveva nemmeno la padella vada zio lupo a chiedergli se ci presta la padella la bambina andò alla casa di zio lupo bussò bum bum chi è sono io tanti anni tanti mesi che nessun batte a questa porta cosa vuoi mi manda la mamma a chiedervi se ci prestate per fare le frittelle aspetta che mi metto la camicia bum bum aspetta che mi metto i mutandoni bum bum aspetta che mi metto i pantaloni bum bum aspetta che mi metto la gabbana finalmente zio lupo aperse e le diede la padella io ve la presto ma di alla mamma che quando me la restituisce me la mandi piena di frittelle con una pagnotta di pane e un fiasco di vino sì sì vi porterò tutto quando fu a casa la mamma le fece tante buone frittelle e ne lasciò una padellata per zio lupo prima di sera disse alla bambina porta le frittelle a zio lupo e questa pagnotta di pane e questo fiasco di vino la bambina golosa com'era per strada cominciò ad annusare le frittelle che buon profumino e se ne assaggiassi una e una e due tre se le mangiò tutte e per accompagnarle si mangiò tutto il pane e per mandarle giù si beve anche il vino allora per riempire la padella raccolse per strada delle polpette di somaro e il fiasco lo riempì d'acqua sporca e per pane fece una pagnotta con la calcina di un muratore che lavorava per la strada quando arrivò da zio lupo gli diede tutta questa brutta roba zio lupo assaggia una frittella ma questa è una polpetta di somaro va subito per bere il vino per togliersi il sapore di bocca già ma questa è acqua sporca attenta un pezzo di pane e già ma questa è calcina guardò la bambina con occhi di fuoco e disse stanotte ti vengo a mangiare la bambina corse a casa da sua mamma stanotte viene zio lupo e mi mangia la mamma cominciò a chiudere porte a chiudere finestre a chiudere tutti i buchi della casa perché zio lupo non potesse entrare ma si dimenticò di chiudere il camino quando fu notte e la bambina era già a letto si sentì la voce di zio lupo da fuori adesso ti mangio sono vicino a casa poi si sentì un passo sulle tegole adesso ti mangio sono sul tetto poi si sentì un gran rumore giù per il camino adesso ti mangio sono sul cammino mamma mamma c'è il lupo nasconditi sotto le coperte adesso ti mangio sono nel focolare la bambina si rincantucciò nel letto tremando come una foglia adesso ti mangio sono nella stanza la bambina trattenne il respiro adesso ti mangio sono ai piedi del letto che ti mangio e se la mangiò e così zio lupo mangia sempre le bambine golose adesso ti mangio sono lupo